Bháin is barála Seanleithghlinn nuair a bhúdar a gúig Craobh ceathrlach am líana. Ina going ag an deir seachtainna bhí Cúil an tSúdaire a tháinig slán ó airmint a chlé ceannis líise. Níor ceachta fearn tréis clé ceannis lein ar thuist ribh seo an seasamh na cairmdí chailtéile am líana i Craobh Leighlin. Ní hála tris slán a man trátrachta. Táiste bailad ar nó tróna ag Seanleithghlinn agus stúdas á le núntan sa tróna. Cúil an tSúdaire teach tréis cúig Craobh bhuacanta nimach sé bliain agus deise go siúd inis. Rian Murphy ag aimsiú tús maithans an na iirtar fadig Murphy. Cúil an tSúdaire tréis socrú seach níos fear sa cléthe. Deis an trosa ag Patrick O'Sullivan. Cliste leistigh. Brown son Frederick Henley go have cosanta de. Agus idir dul tríd anéis go Cúil an tSúdaire agus ag deire Jordan Fitzpatrick. Carú Cúilín in Ishical. Scoring a chat níos fosa go cinnte. Jackson's on Stephen Scallon. Reached Cúil an tSúdaire on a lauder. Shocked grave Diag Babhta. Gunta Líise agus Laighean Godain as a chéile deis an trosaigh Ronan Coffey. Crinnes galore mas na dosathe. Ceann maithil an son ag Coffey. Bernard the Cúilín oscailte agus scoring ag tastáil Seanleithghlinn ag stad seo beidir bhfuil deis inis teach an tosig ag Niall Roach. Lúson tan nuair frisin siad amach mar sin. Ty Roach, seachtain Cleán ar yes agus spás beidir ag grathú níos fearr an amar bhí go dtí seo deis inis ag a bhar leabhar parca sin é Mikey Bambrick. Tá an bhair sás de hastig se sin uathe. Scór maith ag a bhar leabhar parca. Cúil an tSúdaire géirigh dul chun chéanamh tá Demlíon Godain an raibh éoniúr na chunta líise go mar tú ceannis na Peile. Ag gur sin chéad bhabhta tugadh siad céim ar chéim. Ag stad seo seacht Cúilín chuna maithas a be siad brasásta Pat Rowe. Banisteoir a fearisneach go géir ar cuasaí spás cruthaithe ag Patrick O'Sullivan deis ar Cúilí ardíireacht an son ag O'Sullivan. Agus ag a deire Cúilín tucha. Tarring Clóhansá. 8 Cúilín in a seatra. Craobh Catholic dúirt an gúigú Babhta im líana ag Seanleithghlinn agus beidir go deis teach an tosaigh inis an fearr chun tuairteach an fearr leabhar parca Mikey Bambrick for sé Cúilín sa chéad le ceann eile aimse an son tá siad ag marachtant ar meáin go cinnte. Niall Roach. Tugadh isteach go maith. James Kinsella. Beidir bhfuil deis scórála teachtain inis. Cosanta dhéanamh ag Cúil an tSúdaire agus well beidir bhfuil oscailtí an son agus deis ag Sean Taylor tá an countsa treoirthe isteach go maith an son aige. An tuála isteach fós. Fós sé Cúilín idir na fórn an son. Bantáiste tuach an son ag an réiteoir na Ian Howley ó watha clia. Fécinn spás ríise sig an son ag Alex Mohan. Cowr ar yes agus ar clé sásta dul písin eile hain. Spás crutha istigh an son agus ar imime le Kieran óga deis ar Cúil. Stop ag chéad orbeig an tarna seans Godain ag Rian Murphy. Cúil a chinto ag buadómh an tróna. Stop ag chéad ag Stephen Scallon. A chunig an brise amach agus ag a deire bhí Murphy. A fannach an áil ceart. Cúil Luachfar is an gnó déint bagólam ag stad seo ag Cúil an tSúdaire.